Ndumiso Jesu Kristo noMaria ongenasici kuze kube phakade. Amen. Igama lami ngu-Anelile and on today's episode of Catholic Chats with your Catholic sis, Miss Anelile, we'll be talking about the year of Francis. We're almost halfway through the year and we have not spoken about unyaka Francis. All this time bengithi ama-Franciscan azokhuluma, kodwa-ke kushuthi sizowabona khona mhlambe khona into abasasiplanele yona. So let's begin. Ngegama likaYise yesiNdodana noMoya Ocwebileyo, amen. Usizo lwethu segameni leNkosi eyenza izulu nomhlaba. Nkosi, izwa imikhuleko yethu nokukhala kwethu makufike kuwe, Nkulunkulu nothando, Nkulunkulu nomusa. We invite you onto this online platform, Almighty God. We pray that everything that we discuss and every word that comes out of my mind goes into every ear with your intention, oh God. May the Holy Spirit take over, Father God. Silawule wona nje uMoya Ocwebileyo, singawuphikisi nanini nanini. Sengathi ingahamba phambi kwethu, usivikele, usibiyele ngelangabi lakho lothando, ngelangabi lakho loMoya Ocwebileyo. Konke lokho sikucela ngoKristu inkosi yethu, amen. Igama kaYise, Ndodana noMoya Ocwebileyo, makadunyiswe uJesu Kristu kuze kuphakade, amen. So you're Francis, uPope, our Pope Leo declared this special jubilee, declared a special jubilee for this year, right? From the 8th of Jan to the from the 10th of January this year to the 10th of January next year, 2028. It's been declared as unyaka Francis to commemorate 800 years since Saint Francis of Assisi lived. Saint Francis is a legendary saint. He is the perfect saint. Okay, ngiyazi ukuthi uFrancis Ocwebileyo ngiyamthanda, but he is indeed one of ama trailblazers, one of the first, one of the integral saints of our church. And out of Saint Francis of Assisi, we've been given so many congregations, so many communities. Maningi ama-Franciscane ahlukile, anama-branch, kodwa wonke ahlangene ngayo uFrancis Ocwebileyo, owadinaya konke okumhlaba, wathi na ukhetha ukuphilela inkosi uJesu Kristo. UFrancis ke futhi umhlangano, ngiyabazi uma sebefaka uBrown, kodwa nje umhlangano ohlezi u-about killing self, killing self and allowing God's will to happen in our lives, killing self, killing okufisayo ngawe, wena uvulelele okufiswa uNkulunkulu ngawe, denying yourself, fasting, prayer. Saint Francis would even be in a utopia. He would pray up until he loses sense, up until he loses sense, up until he loses self completely and would become intoxicated with the word of God, would become intoxicated with the Holy Spirit. And he saw the seraphims and he saw the encounter, such a close encounter with God's angels that indeed he was supernatural, Bob Francis. Kodwa-ke before ngikule ngiqhubeka ngobaba uFrancis of Assisi, you can find yonke leyo information, yonke nje leyo information ikhona ku-Google. He's well documented and I know umhlangano waFrancis ukhona lapho epherishini noma eduze kwakho, but I did want to highlight ukuthi kulesikhathi esikusona in the world, we do need to call upon Saint Francis. Saint Francis is a saint of peace. He's a saint that needs peace. He's a saint that wants us. You know the famous prayer, to make me an instrument of your peace. Umkhuleko kaFrancis loyo, ukuthi la kunengxabano khona athi ngilethe uxolo. And ngalesikhathi in South Africa and in the world at large, siyabona ukuthi no man, things are not okay. Things are not well. We are far from world peace. There's a fight against the Middle East, there's Palestine, there's Israel, there's wars. There's wars in the north of Africa, there's a civil war brewing in South Africa with ama illegal immigrants. There is so much wrong in the world and we need to pray. We need to call on Saint Francis ukuthi asikhulekele. We need to pray on uMaria, intombi engcwele, inkosikazi yoxolo, ukuthi sikhulekele. Siyakudinga ke ngempela and ithini kufanele sikhuleke. Okay, kulo nyaka Francis kufanele sikhuthaze uxolo, peace. Let's be mindful about the peace. Let's be mindful of izinto esiyishoyo against other human beings, yabo. We can fight a good fight, a fair fight, but let's not talk ill about abanye abantu abaphilayo, abadaliwe njengami nawe. Two, ake siyincisheni, let's absorb a spirit of poverty, right? Yebo, isimo somnotho siyasiphoqa ukuthi singene kwi-spirit of poverty noma singathandi, kodwa ake sikubheke lokho, senze imisebenzi ezosibuyiselela ngoNkulunkulu, imisebenzi yesihawu, imisebenzi enakekela abampofu. Ake sibanakekele abampofu. Ake wenze something nje ezothi lamhlanje nginakekela abampofu and ngizoya kwi-extra mile ukuze kwenzeke lokho. Then we have imisebenzi about imvelo. Saint Francis is a patron saint of your ecology, of nature, of the environment. Let's see how far we can go with creating a safe space for animals, for plants, lapho la emapherishini ethu. Sikhuthaze ukuthi sinakekele imvelo. Imvelo ibalulekile, nokuhlanzeka kwemvelo kubalulekile. Kodwa ngokuka Pope Francis, kulonyaka lo sinethuba lokuthi sithole into ekuthiwa ama-plenary indulgence, not planetary, plenary indulgences. I-plenary indulgence is into that is granted la emaRomeni under special conditions. Ngizowabhala la ama-conditions ukuthi kufanele ube umuntu onjani, kodwa abalulekile because, okay, by definition, asiqale nge-definition. A plenary indulgence is the full remission of all temporal punishment due to sins already forgiven through confession. It renews and cleanses the soul like a soul newly baptized. It removes the need for purification in purgatory. Okay, ake sibheke ke njengami nawe. Izono zethu sizenzile and every time siperforma izono, it affects our souls, imoya yethu. Isona akwenzeki ukuthi singakuguquli. Ususenzile isono leso, wahamba futhi wayisola, wazindla ngaso, wahamba waya kusacrament le-confession. I-confession yinhle ngoba iyakwazi ukuthi ipholise, ipholise inhliziyo yakho ukuze ube right, ukuze uxoleleke nawe ukwazi ukumove on. Kodwa if we look at it like this, okay, angiqhubeke nale ndaba ye-confession. I-confession, uhambe kwisakramente lempenduko, uphenduke, uvume, umpriest akukhulekele, nenze i-absolution yezono. Lokho kulungile, kodwa futhi lezo zono futhi zisazodinga ukuthi uma usushonile uphinde futhi uye esihlanzweni. Ayithi niyakhumbula indaba yasesihlanzweni ukuthi even if our sins are forgiven, but the impact of sins of our lives isakhona emoyeni yethu, emphefumulweni yethu, in our souls, and they still need to be purified in purgatory. Izono zethu noma zixoleliwe, kusafanele futhi sihlanzwe esihlanzweni before singene ezulwini. Ezulwini singena sesimhlophe qwa. Ingakho sikholelwa njengamaRoma ukuthi kukhona indawo ekuthiwa isesihlanzweni, la imphefumulo khona isayilungisa, isalungiseka ukuthi ingene isimhlophe qwa ezulwini. Uyayibona leyo ndaba? Ngoba phela. Uma thina sithi sonile, let's look at it like this. Omunye umpriest uyichaze kamnandi, umethi uyasithatha isipikili, usigqongqothe eplangweni. Isono leso, isono is that spikili eplangweni. Ayithi iplangwe selinembobo, right? Mase uyahamba uye kumprieste, akunikeze absolution, sisuke isipikili, kodwa imbobo isakhona eplangweni. Iplangwe umphefumulo, isono isipikili. I-plenary indulgence yenze ngathi kwambobo ayiphinde ibe khona, yenze ngathi umphefumulo osanda kumukela isakramente lombhabhadiso. It purifies your soul completely ukuze ukwazi ukuthi if ushona ngaleso sikhathi, awusasidingi nesihlanzo, awusayidingi nokuya esihlanzweni, usuya straight ezulwini. So that's the gift of a plenary indulgence. Singabuye sikhulume le plenary indulgence. I know it's a bit complicated ukuyi-understanda, but yinto efanele siyilwele leyo. Upope usinikezile, uthe kodwa fanele nenze lezi zinto lezi, fanele uye kwi-confession. Awukwazi phela ukuthi uvele ungayi esakramente lempendulo ponduko. Fanele uye esakramente lempenduko, fanele uye ukhuleke iy'nxuso zikaPhapha, zikhona online. Uphapha kuney'nxuso acele ukuthi sonke siyikhuleke. Ngicela siyikhulekeni, sikhuleke nomkhuleko kababa Francis. Uma sikwazi, sihambe siye Rome. Amathambo ababa Francis, the original bones, his actual bones are still on display in Rome, mengicabanga. So let's go to Rome, siyowathinta amathambo noma siyowabuka, ngoba kuwona miningi ama-miracles that have come from that. Kodwa-ke mhlambe mina nawe esingakwenza ukuthi senze sure ukuthi siyaya epherishini eqanjwe ngo-St Francis of Assisi, at least kanye kulo nyaka. Bheka nje eduze kwakho ukuthi ikuphi la kuthiwa ika-St Francis of Assisi, ipherishi eqanjwe ngaye, mese siyakhona si-celebrate imisa, sikhuleke umkhuleko kaFrancis. Menicabanga kungenzeka lokho? I think it's possible. So it's the beauty of the Year of Francis that we should be given and granted these graces and that we should celebrate the life. So I challenge you, go out, go to Google, read about Francis. Wemhlangano kaFrancis imani. Before ngiqede, ngicela ama-Franciscani asifundise. Sicela ama-Franciscani we-Yufra, ngicela nibe phambili bakwethu. Sicela ukufunda ngoba Francis sifuna ukwazi ukuthi o transfiguration laba abantu enibenzayo, obani, amanxeba kwakwenze njani, ama-seraph, all of this language that you guys always use all the time. Siyacela nathi ukuthi nisifake, yabo, as nina senivawile noma senithembisile ukuthi nizohamba ey'nyathelweni zababa Francis. So that is all I came to say today, and I do hope ukuthi we do try to do something for St Francis of Assisi, right? We want to know even ukuthi notawu usho ukuthini. We want to know ukuthi amanxeba kwakwenze njani. Ningasincishi bema-Franciscan, ningasincishi. We want to know more about it, and this is the year engabe nisampula ngayo, engabe nisampula ngempela. So please invite us. UFrancis unyaka wakhe, ifeast yakhe, it's October 4. So look around and see ukuthi what can you do on the 4th of October to celebrate impilo yababa uFrancis, kunyaka kaFrancis. Siyabonga kakhulu. That's it from me till next time. Thank you for listening in. I'm desperately trying to make these videos shorter so that they're easier to listen to. With love.